Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho boksista internasionál Manny Pacquiao hodi ko'alia kona-ba asuntu desportu nian, no mós hametin relasaun Timor-Leste ho Filipina. Enkontru ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, kinta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Prezidente José Ramos Horta hatete, boksista Manny Pacquiao nu'udar figura koñesidu iha mundu, hala'o vizita mai Timor-Leste, tanba hakarak anima desportu bokse espesífiku iha Timor, no atu promove desportu em jerál, i mós hakarak hametin relasaun entre nasaun rua ne'e. Pacquiao nia naran koñesidu iha mundu, Pacquiao hotu iha mundu koñese. Iha Timor-Leste, joven sira koñese. I importante nia vizita, primeiru, ne'e, para anima desportu boxing iha Timor-Leste, ne'e, ke espesífiku, joven barak gosta ida-ne'e. Segundu, promove desportu em jerál. Terseiru, hametin liután relasaun people to people, Filipinu ho Timor-Leste. I relasaun antigu, antigu ona, kleur ona. Povu Filipinu sira sempre apoia ita. Timoroan ida uluk bá estuda iha Filipinas, atus resin iha ne'ebá. Portantu, nasaun katóliku rua importante liu iha Ázia, mak Timor-Leste ho Filipinas. I ha'u mós sei bá halo vizita ofisiál, vizita de Estadu, 9, 10, 11 de novembru iha ne'ebá. Portantu, ho nia senadór nia vizita sei mós kontribui ba atraksi atensaun iha Filipinas mai Timor, i Entretantu, Manny Pacquiao apresia no sente kontente tanba primeira vez mai vizita Timor-Leste, no espera ida-ne'e la'ós vizita ikus nian, tanba sira planeia hela promosaun atu promove jogu boxing iha Timor-Leste, no mós negósiu ne'ebé baratu. Durante enkontru ho prezidente, eis-kampeaun mundiál boxing ne'e fahe esperiénsia ho pasadu, no esperiénsia iha Manila, inklui fó mós sujestaun balun kona-ba téknika hodi kontribui ba Timor-Leste. With the president is our experience in the past and his experience in Manila, and also for boxers, I'm going to visit to boxing gym today and give some tip about techniques or plan for boxers. That's what I can contribute to the boxers here in Timor-Leste. What is your impression visiting first time in Timor-Leste? And I invite Senator Pacquiao to return to Timor-Leste, maybe November 28 or next year, whenever he can. May 20. May 20. So November 28, which is Independence Day, or May 20 next year, Restoration Independence Day, where I would award Senator Pacquiao, great fighter, representing Filipino people with the Order of Timor-Leste. And then the senator will return, as he said, will bring some boxers. Aleinde ne'e, boksista internasionál ne'e mós promete sei lori ninia membru na'in 40 hodi mai partisipa komemorasaun loron independénsia 28 Novembru tinan ne'e. No Prezidente Repúblika hakarak ko'alia ho senadór Filipina funu na'in boot ne'ebé reprezenta ema Filipina ho orden Timor-Leste nian. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.